Andre de Jong stepping up, takes the keeper the wrong way. It's Orlando Pirates that grab the lead here. And it's taken them 9.5 minutes. And it's business as usual. No, they'll be loving this. In the stands, I can tell you there's a good number of fans that are still making their way into the stadium here that would have missed that goal from Andre de Jong. And you can see how much it means to him and his teammates here. Great team spirit out at Orlando Pirates. Throughout the campaign, we've seen signs of a team that very much is together. And, well, yeah, they support the new man who's made the difference, involved in the build-up that led to the penalty, with Apollos being brought to ground, then stepping up and sending the keeper the wrong way. Perfect opening 10 minutes, not only for Andre de Jong, but Orlando Pirates on the whole. OJ is now for TTM to show what they can do in the fight back. Yeah, Papateka Orlando Pirates. Hi, Rumela Molibokosola Ditini. Yanele Mputuma. Mashiane. Basira Takamara Khali Rumo. Do not. Bata Ketapele Poyensu Masabe. Talent Bata. Baketeka se Orlando Pirates. Simola go bontsha jalo masoba simola go bontsha jalo gore ba tsameka kwa tlase diphoso tse ba di dirang fa pele ga lepokoso la di 18 fela Orlando Pirates ga bana pelo tlhomogi Talent Bata bana ga motsamo iketlilenga le matantshela na rometse mashiane ya mothula a sireletsa fela a ipa motselenga se se botoka se ka ba dirile ke go itshamekela kwa matlhakuringa fela a itshamekela motsele mme thutse motsereganyi Tito Maswanganyi ke tsa pene ke a kwala e kwadilwe Banosa ya boraro Orlando Pirates ba batla jalo go fetsa lenyatso go kgalema lenyatso Tito a goroga tswa kwa bankenga abadira se se dirwe ke ngwana se se ha ba itubela seo a bone Tito abarumela jalo mo tseleng ga Master Chef Sipambule Hogali Rumo Sipambule la bofelo fana bona nwane le ka kwa Orlando Stadium Moscow pensa bofana khatano le the Black Stars of Ghana motshameko pele ka bone ba ya tshelo ka kwa metshameko ya AFCON Anusa kwa le bone la Orlando gompieno ono tsa mo setšhana sa Nedbank mo Moses Mabhida wa di ulo tse dintle le fa o tla lebella go tswa kwa matlhakoring a farologaneng ga e fetole bontle jwa kgwele eo